Eve ti sing kovela mai chema saber chu sap hovin Eve anti kenin Evi kan ti khania ti sing chu chai ti na lo de vele thung Eve ti sing omzia chu ani nang anga kan le chuan Evi chai ti na angani Evi hian kovela mai chia zong zong ai o ta Eve ti sing kan ti chuan mai chia mi pa hawina an chai hi a huam ta vek mai ani kholai mai chekal thele le lai mi parwalin tongkama an lo chai ang chi te hi a ko ber chu ani hetiang ti ching mi pa kanu mani chuan simwat chi achang kang lua lowe bay ti hi tun naya trong thar lo piang chua kania atun lai hle lampum ani ve a chu before anyone else ti ani so mi amzia chu mi zong zong ma ti na ngani a ka hring nu na hian ama saberini ti na tluk ngani chu kan ngai zong te kan nu pui te kan pasal te thau hi kan bay te chun ni ngai zong nei mek te khan I chas te kha bay ti nang ko nap chin te le naive no pan wang mo ton chet nei tlem wang te mo hian kan ril ru pui ting lo thei viawa thu thlu na siam ko ate har san na kan nei the a mi thu kan pong po I zong zong thei boka social media vela kan thil mu le cherang angte kan lem duak duak thei bok tiang mi chu naive person ti an ni kan no pan deu lai te po khan Christmas putar te hi aum tak tak kan ring thin khania kan la naive em wang ani asipel tang hi chuan naive tia lam tu niom tak ani nanga naive ti tu ani straightforward omzia ni ta chu langtlang hrethiam olsam chiang ti nani thuku treat red lem lova tlang taka thil soi thin hawi he is a straightforward person kan ti thayang mood swing mood chu riluput mang ti nani swing chu inten ti nani thung apania kan lakopani chuan kan mood inten kwal vel ti na ngaloni ta chumi omzia ber chu hei hi ani mi tu emo hlim taken oma chumi nu minute reilo te alim lo le thuta amela dur ta khup le thung se ani heti ang mood olsom ta kain thlang zung zung hi mood swing an ti chuani heti anga I mood adang lam thut thut chuan mood swing inei ti nani ril risel takani lo wangin ati redan lo zong thoyang che